Bismillah. The Sing-Song of Old Man Kangaroo. Le kangourou ne fut pas toujours tel que nous le connaissons aujourd'hui. C'était autrefois un animal différent avec 4 courtes pattes. Il était gris, laineux et d'un orgueil démesuré. Il dansait sur une crête au milieu de l'Australie. Il alla trouver le petit dieu Nka. Il alla trouver Nka à 6 heures du matin avant le petit déjeuner en disant: Rends-moi différent de tous les autres animaux d'ici 5 heures cet après-midi. D'un bond se leva Nka de son siège sur l'étendue de sable et s'écria: Va-t'en! Le kangourou était gris, laineux et d'un orgueil démesuré. Il dansait sur une arête rocheuse au milieu de l'Australie. Il alla trouver le moyen dieu King. Il alla trouver King à 8 heures du matin après le petit déjeuner en disant: Rends-moi différent de tous les autres animaux et rends-moi aussi prodigieusement populaire d'ici 5 heures cet après-midi. Rends-moi différent de tous les autres animaux et rends-moi aussi prodigieusement populaire d'ici 5 heures de cet après-midi. D'un bond se leva King de son terrier parmi les spinifex et s'écria: Va-t'en! Le kangourou était gris, laineux et d'un orgueil démesuré. Il dansait sur un banc de sable au milieu de l'Australie. Il alla trouver le grand dieu Kong. Il alla trouver Kong à 10 heures du matin avant le déjeuner en disant: Rends-moi différent de tous les autres animaux. Rends-moi prodigieusement populaire. Et courut d'ici 5 heures cet après-midi. Kong sauta hors de son bain dans le marais salon et s'écria: Compte sur moi. Kong appela Dingo Dingo, chien jaune, toujours affamé, couleur de poussière au soleil. Il lui désigna Kangourou et dit: Dingo, réveille-toi, Dingo. Tu vois ce monsieur qui danse sur la fosse aux cendres? Il veut être populaire et qu'on lui court après. À toi de jouer, Dingo. Dingo sauta en l'air, Dingo, chien jaune, et il dit: Quoi, cette espèce de chalapin? Aussitôt Dingo s'élança. Dingo, chien jaune, toujours affamé, souriant comme un sot à charbon, il se mit à courir après Kangourou. Aussitôt s'élança le fier Kangourou sur ses 4 courtes pattes, comme un petit lapin. Et voilà, oh ma mieux-aimée, comment s'achève la première partie de ce récit. Il courut à travers le désert, il courut à travers les montagnes, il courut à travers les marais salants, il courut à travers les roseaux, il courut à travers les eucalyptus, il courut à travers les spinifex, il courut au point d'avoir mal aux pattes de devant. Il n'avait pas le choix. Dingo courait toujours. Dingo, chien jaune, toujours affamé, souriant comme un piège à rat, sans gagner ni perdre du terrain. Il courait après Kangourou, il n'avait pas le choix. Kangourou courait toujours. Le père Kangourou, il courut à travers les cordillines. Il courut dans l'herbe haute, il courut dans l'herbe rase. Il courut par-dessus les tropiques du Capricorne et du Cancer. Il courut au point d'avoir mal aux pattes de derrière. Il n'avait pas le choix. Dingo courait toujours. Dingo, chien jaune, de plus en plus affamé, souriant comme un collier de cheval, sans gagner ni perdre du terrain. Ils atteignirent la rivière Wollongong. Mais il n'y avait pas de pont et il n'y avait pas de bac de kangourou. Le kangourou ne savait pas comment traverser. Alors il se dressa sur ses pattes de derrière et sauta. Il n'avait pas le choix. Il sauta à travers les hautes herbes de la savane, il sauta à travers les cailloux du plateau, il sauta à travers les déserts au milieu de l'Australie, il sauta comme un kangourou. D'abord il sauta 1 mètre, puis il sauta 3 mètres, puis il sauta 5 mètres. Ses pattes devenaient de plus en plus puissantes, ses pattes s'allongeaient. Il n'avait pas le temps de se reposer ni de boire, et pourtant il en avait terriblement envie. Dingo courait toujours. Dingo, chien jaune, très étonné, très affamé, et se demandant ce qui diable pouvait faire ainsi sauter le père kangourou, car il sautait comme un criquet, comme un pois dans un poêle, ou comme une balle neuve sur le sol d'une chambre d'enfant. Il n'avait pas le choix. Il repliait les pattes de devant, poussait sur les pattes de derrière, tendait la queue en guise de balancier, et il sauta par-dessus les Darling Downs. Il n'avait pas le choix. Dingo courait toujours. Dingo, chien fatigué, de plus en plus affamé, complètement hébété et se demandant quand diable le père kangourou s'arrêterait. Puis vint Kong, sortant de son bain dans les marais salants, il dit: Il est 5 heures. Dingo s'assit. Dingo, pauvre chien, toujours affamé, couleur de poussière au soleil, il tira la langue et hurla. Kangourou s'assit.
Le père kangourou, il tendit la queue en guise de tabouret de vacher et dit: Dieu soit loué, c'est fini. Alors un Kong, toujours grand monsieur, dit: Pourquoi n'es-tu pas reconnaissant à Dingo, chien jaune? Pourquoi ne pas le remercier de tout ce qu'il a fait pour toi? Alors Kangourou, le père kangourou, fatigué, dit: Il m'a chassé des lieux de mon enfance. Il a chamboulé mes heures de repas. Il a modifié pour toujours ma silhouette et il m'a coupé les pattes. Alors dit Kong: Peut-être me trompe-je, mais ne m'as-tu pas demandé de te rendre différent des autres animaux? Et aussi de te rendre très recherché? Et il est 5 heures. Oui, dit Kangourou, mais je le regrette. Je croyais que tu agirais par charme et incantation. Mais là tu m'as fait une vilaine farce. Une farce, dit Kong, plongé dans son bain parmi les eucalyptus. Répète ça et je siffle Dingo pour qu'il te scie définitivement les pattes. Non, dit le kangourou, je te fais mes excuses. Des pattes sont des pattes, et pas besoin de les changer en ce qui me concerne. Je voulais seulement expliquer à votre seigneurie que je n'ai rien mangé depuis ce matin, et j'ai l'estomac dans les talons. Oui, dit Dingo, Dingo chien jaune, je suis dans le même cas. Je l'ai rendu différent de tous les autres animaux. Et que pourrais-je avoir pour le goûter? Alors dit Kong, depuis son bain dans les marais salants: Venez me demander ça demain, car je vais me laver. Ainsi ils se retrouvèrent tous les deux au milieu de l'Australie. Le père kangourou et Dingo chien jaune, et chacun dit: C'est ta faute. Voici le chant époustouflant, la course d'un battant. Course courue tout d'une traite, épreuve extraordinaire. Départ donné par le grand Dieu, Kong de Warigambani Garuma. Le père kangourou devant, Dingo chien jaune derrière. Kangourou parti d'un banc, l'arrière-train le propulsant. Il fit des bonds du point du jour jusque la nuit. Des bancs géants sont débridés, Dingo chien jaune quant à lui, tel un nuage d'or là-bas dans le lointain. Suivait trop occupé pour clabauder, mes fichtres il couvrait du terrain. Nul ne sait où il partit, nul alors n'emprunta la piste, car cet immense territoire restait sans nom et sans mémoire. Il courait le long d'une ligne allant du cap York au cap Lewin. Si courant d'un trop rapide, un après-midi entier, en partant d'Adélaïde, tu gagnais le Pacifique. Cet exploit si mérifique ne vaudrait que la moitié de celui des deux messieurs. Tu aurais, je crois, très chaud, mais tes mollets et tes cuisses, après un tel exercice, deviendraient si vigoureux que tu paraîtrais bientôt, oui, un enfant merveilleux. Oui, un enfant merveilleux.